ហើយនឹងទឹកចិត្តជ្រះថ្លារបស់លោកជំទាវអគ្គមហាបាសិកាក្រុមការងារជួសជុលក្រុមការងារជាងទាំងអស់ព្រោះរួមគ្នាហ្នឹងមិនអាចតែម្នាក់ឯងធ្វើបានទេការងារនេះគឺតល់តែរួមគ្នា បានចេញជារូបរាងដោយអស់លោកលោកស្រីអាយដាមលោកជំទាវអស់លោកពុទ្ធបរិស័ទបានឃើញដោយផ្ទាល់នឹងភ្នែកហើយគឺថាពីដើមទីទួលដោយខាងក្រៅញាតិញោមនឹងមានដើមឈើដុះអញ្ចឹងដុះអញ្ចឹងហ្នឹងមិនបានឃើញរូបរាងរចនាបថទម្រង់ទាំងស្រុងដោយដែលយើងបានអង្គុយលើនឹងទេហ្នឹងអាត្មាហ្នឹងមក ជាមួយកាមេរ៉ាម៉ែនហើយជាមួយក្រុមការងារជាងនៅពេលដែលមកសុំទឹកសុំដីនឹងត្រូវការថតនៅក្នុងពេលនោះអាត្មាឆ្ងល់ដែរអាត្មាមុនមកនោះហ្នឹងមុននឹងកំណាយហ្នឹងមិនមានគ្នាច្រើនទេពេលនោះលោកជំទាវក៏គាត់មានទុរៈ ជាផ្លូវការបានគាត់មានវត្តមានប៉ុន្តែពេលដែលក្រុមជាងមានកិច្ចប្រញាប់ដើម្បីធ្វើកំណាយក្នុងកិច្ចការជួសជុលឡើងវិញហ្នឹងគឺធ្វើពិធីហ្នឹងនៅលើទីទួលហ្នឹងមិនទាំងដឹងថាស្អីផងទេឬថាកំពុងទឹកព្រះពលាជ័យប្រាសាទ បារាយមេបនអីហ្នឹងគាត់តែលឺចឹងទៅទេប៉ុន្តែចេះតែគិតថាចាំមើលជាងគេធ្វើម៉េចចាំមើលជាងគេធ្វើម៉េចបានចេញជាព្រះពលាជ័យហ្នឹងហើយចឹងសូមកោតសរសើរចំពោះក្រសួងពាក់ព័ន្ធទាំងអស់ហើយនឹងជាងផងយើងគិតថាផ្ទះមកខ្នងប្រសិនបើខ្វះខ្វះ ក្បឿងតែមួយសัญลักษณ์ក៏វាអាចហូរទឹកធ្លាក់មកធ្វើឲ្យរំខានដល់អ្នករស់នៅក្នុងផ្ទះនឹងដែរយ៉ាងណាកិច្ចការងារទាំងមូលដែលអាចសម្រេចបានក៏វាមានធាតុផ្សំពីខាងនេះបន្តិចពីខាងនោះបន្តិចធ្វើឲ្យកិច្ចការងារបានសម្រេចជោគជ័យរួចរាល់ជាស្ថាពរដោយដែលអស់លោកលោកស្រីបានឃើញក្នុងថ្ងៃនេះប៉ុន្តែអាត្មាចង់លើកឡើងថាធ្វើយ៉ាងម៉េច សូមឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរមិនមែនតែលោកជំទាវអគ្គមហាបាសិកាម្នាក់មួយរូបប៉ុណ្ណឹងទេគឺជាសារដើម្បីឲ្យអស់លោកលោកស្រីទាំងអស់ក្នុងនាមជាកុលបុត្រខ្មែរក្នុងនាមជាកុលធីតាខ្មែរនឹងគឺថាសូមឲ្យរួមចំណែកធ្វើកិច្ចការងារ 3 ដែលមានចំណងជើងថាបន្តបីយ៉ាងបន្តបីយ៉ាងទី1បន្តការពារគឺណាបន្តការពារក្នុងឋានៈជាអាជ្ញាធរក្នុងឋានៈជាប្រជាពលរដ្ឋគឺត្រូវតែរួមគ្នាការពារបន្តការពារហ្នឹងហើយដោយលោកជំទាវគាត់បានបង្ហាញភាពជាគំរូដល់យើងទាំងអស់គ្នាយើងដឹងហើយ នឹងឯតោបានឃ្លាតចាក់ទីតាំងដើមមិនដឹងប្រមាណឆ្នាំហើយទេយើងអត់ដឹងច្បាស់ហើយបើប្រវត្តិការកសាងប្រាសាទបន្ទាយឆ្មាក្តីប្រាសាតបន្ទាយតបក្តីប្រាសាតមេបុនព្រះពលាជ័យនេះក្តីគឺចុងសតវត្សទី12ដើមសតវត្សទី13បើយើងគិតទៅ800 900ឆ្នាំហើយជិតតែមួយសហស្សវត្សហើយ ដឹងហើយ1600ឆ្នាំ1សតវត្សអញ្ចឹងប្រហែល900ឆ្នាំវាជិតមួយសហស្សវត្សអញ្ចឹងឃើញថាជិត1000ឆ្នាំហើយស្រាប់តែក្នុងសម័យកាលនេះឆ្នាំ2021នេះចុងសតវត្សទី21នេះស្រាប់តែលេចនៅរូបរាងនៅប្រាង្គប្រាសាទមួយចំនួនហើយជាពិសេសគឺនៅលើទឹកដីដ៏ពិសិដ្ឋមួយនេះ ហើយដែលមានអ្នកមានចិត្តសប្បុរសអ្នកមានចិត្តគិតគូរការពារការពារអ្វីដែលបានឃ្លាតចាកទីតាំងដើមមិនដឹងប្រមាណឆ្នាំហើយទេយើងអត់ដឹងច្បាស់ហើយបើប្រវត្តិការកសាងប្រាសាទបន្ទាយឆ្មាក្តីប្រាសាទមេបុនព្រះពលាជ័យនេះក្តីគឺចុងសតវត្សទី12ដើមសតវត្សទី13បើយើងគិតទៅ800 900ឆ្នាំហើយជិតតែមួយសហស្សវត្សហើយ
liệt chạ tị đàm của bộ môl màu vinh. Chẳng đi chìa cùng ru mũi để chọn ao dương tầng ọc nế nâng bằng tò đô ru lục chùm tiêu chẳng bị bố. Vậy vậy vì ọt bàn thật thì chê rạc ca tế vì miên ca bằng tò vên khá nế. Nâng đôi thầm mà chẳng ở lớn nơi khá mềm kì hào lục mùi lục ôn lục bòn nét lá hào lục bòn đó tình tiết chẳng nạ tới cái háo nè lục tà hay là bây giờ qua tới cái háo khmoi lục tà nè. Chẳng bê nóng về tư chí bộ phía bà rò về tư chí nẹ môn nẹ cạt môn nâng ní ạt mà mình hiện ủ tà hoa nhiệt nhóm để xa rừng rừng nâng trong bằng hai tha từng nhóm của chân, từng ạc mà của chân đại cứ về miên ca pra pru chân cứ tha. Bởi dương bằng hai phép chưa cùng ru đôi lúc chùm tiêu chân về thư ai không chùm nông nè. Để miên thôn thiên lạc tập phép mà chùm nuôn nâng quát. Thư sẽ ca một phép sẽ điên khá nông cây ca pìa nâng ạ. Chân cứ ta tìm mũi xông bằng tó ca pìa. Từng vạp bạc thu tùm niêm tùm lộp bạc bây ni vạt thuộc bò ràn. Giang đôi thức ngay nâng chân nâng tìm mũi. Tìm bí bần to lê bằng. Tìm mũi bần to cà phí, tìm bí bần to lê bằng. Lê bằng nâng mình mên ở dương bẩm phlanh vật thộ bổ ràn rư cổ bẩm phlanh prang bổ sát nê nê tế. Lê bằng cầm lăng cài chật. Nâng thôn thiên tuần khuôn bà ách phư tạc bàn. Nâng ạ, bà ách phư tạc bàn. Dương mình mên lùi, mình mên cạ, mình mên trọp sập vật ách. Có sang chiết miệt tập phùm. Nông trung tri nà mùi. Ở bàn thông đông có dương lạc bóng cầm lăng cài. Có dương lạc bóng cầm lăng chật. Dương lạc bóng cầm lăng bạc nhà. Đôi giang đôi chiêng ấy nâng bà thà trâu. Thay móng bà thay mà thơ. Nông thần nạ dương chìa khả mai. Nông thần nạ dương chìa côn trào bộ phía bà rõ dương. Hãy thật nơ chiêng phía chán nơ tùm bòn. Prang bà sát nâng tiên mà đang thật chuyện môn quật. Chịp này mũi này nè đạp mò nâng còn mình đang bán chìa ụ bạc này say. Là hốt đà lâu nâng còn nâu tờ chìa nè đạp mò thì anh nâng vì ai. Vì bố xong xa rồi vất vì vật chùm chẳng ạ. Mà đoàn ca chìa ni, mà đoàn ca chìa nu hay nè đề miên này say thiệt. Lọp phùi cạch ca nghe nâng vì miên xa nam cũng nu màu chẳng vì ai. Chô chật, bình chật nông ca cạch ca nghe nâng là hốt mà đoàn bê nâng còn nâu tờ bần to cạch ca nghe nâng tiệt. Nâng xông áo dương miền chặt miền thlam lê bong. Ê, đôi thà lục chùm tiêu quát lê bong. Thôn thiên trọp sầm bắt tôl khuôn. Ô, thạ vi ca chả na. Nâng ơi, ô, lục sợi đăng ha. Đâm bay bốc bà hai prang bà sát bổ ràn khám ai hay đâm bay ấy. Nâng ơi, quát mệt bàn ruột nơ. Hà hộp sập cho nam tiết ấy nè. Nâng ơi, nơi phê mũi quát trâu lê chạ lục. Nâng đôi tay dương chẳng đài. Cơ bần tay môn nâng quạt lê chạ lục tớ quạt bẩn xoal tục xa lạ xa nàm dàng chân để thua ở dương nực đò xa nạ đầy này ca chô rùm qua sang bọc quạt chân dương nôm khá nê liệt bằng đòi phân nạch nà mũi để dương ai thua tự bàn nâng tì pì tì bây bẩn to thay rạ xà bẩn to thay rạ xà ca pía trâm tà ca pía tê hay liệt bóng còn chân đài dương liệt bóng cầm lăng ca chật bà nhá thôn thiên. Bạn tế dương tị bây nâng bần to thay ra xa phòng. Nâng bà dương ọt nông khá thay ra xa. Ốt màu đọc tư, đàm chư đọc tư, hùm bọt tư, chạ rư tư, bùm phlanh tiết tư. Hai bà dương ọt nông khá thay ra xa, ca pi. Hai nâng bần to liệt bong đôi đại bàn lực lăng nâng tế cứ tha. Vậy vậy vì nâng tờ tam hai bà cháy đôi đại. Tô sân nạ, bụt sạc sân nạ tha mặt đáy miên phò nạ đầy cát lang đôi pra chạ hai tê. Hai bà dương ọt miên ca pi, ọt miên lẹ bong, ọt miên thai ra xa cư cụp giang của Phật tổ tam nâng đài chẳng hãy cư ní chìa khlâm xa để nhóm bà cạn nạ thma xôm lực lang hay xôm thay dùm nọ ọ cun giang chìa rêu trư chùm pua. Ấy đom lục chùm tiêu, ọt lục lục sri hay chìa bì xe cư ấy đom nị đom sân nây phạm nữ dụ cái cầm gian nâng lục chùm tiêu kia mạng bán sĩ ca bụt tử sát sân bật thăm cầm ca nghe hay nâng cơ xuông bệ phân anh nhà thu đàn đầy cầm lùm nạp thân nạ tầng ọ để bàn ruộm xa hạ ca đầm bấy chú chul nâng bệ phân lê chê cầm phong tật nâng tầm bọn
bà rai mê bôn khôn bần tì khma sọc thamò bụa khát bần tì miên chay nê. Bút tập bộ bôn vật ca dụ văn nạ sọc hạp bè lẹ xâm bát bay xâm bát mânô tê bà đa xâm bát ọ cha cư bình đập biên ai đam lưu dùm tiêu ọ lúc lúc srei bà rà thân nà nô bô nà xâm bát nà xông mê bàn xâm rạch đô bông nong bà rà thân nà bô xông ạ nô mô tình yên.